بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай 24 логӀа йолу мажлис ю персой махка схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай, Ан-НуӀман ибн Мукъаррин, радияллаху Ӏанху, шен эскар низаме далийна, шен эскар кечдина, Нахавандехь вовшахкхетта болу персошна дуьхьал ваха новкъа валар. Ткъа бусалбанех эскар Нахаванде дӀакхаьчча, персой доллу эскар Нахаванд гӀалан арахь лаьтташ карийра царна. Вай хьеха ма-дарра, персой эскар 150 000 тӀемало вара, ткъа бусалбанех эскар 30 000 тӀемало бен вацара. Иштта бусалбанех эскар цига дӀакхачарца чӀогӀа къизачу тӀамехь чуьччу бахара бусалба нах а, персой а. Цхьанний тобано толам ца боккхуш дӀаделира хьалхарлера де. ШолгӀа долу де а иштта дӀаделира. Персоша а, я бусалбачу наха а толам ца баьккхира. Ткъа кхозлагӀа долчу дийнахь бусалбанех эскар тӀеман майдан тӀе арадаьлча, персой эскарех цхьа а тӀемало ца карийра царна тӀеман майдан тӀехь. Персой доллу эскар Нахаванд гӀала чу а дахана, цу гӀалахь дӀачӀагӀделлера. Бусалба нах оццул кӀезиг боллушехь, шина дийнахь шайга эшаш ца белча, кхидӀа а бусалба нахаца шаьш тӀом бахь, шеко йоцуш шаьш оьшур дуй хууш бара уьш. Цундела сийсаза эшам шайна тӀе ца баийтархьама, Нахаванд гӀалахь дӀачӀагӀбелира уьш. Ткъа Нахаванд гӀала лам буьххьехь Ӏуьллуш гӀала яра. Персой лекхачу меттехь хиларе терра, бусалбачу нахана дуьхьало ян аьттонаш совбевлира церан. Бусалба нахана цара тӀеластош болу цамза а, цара тухуш болу пхо а тӀекхочуш бара, ткъа бусалбачу наха бухара хьалластош болу цамза а, я тухуш болу пхо а персошна зе деш бацара. Иштта хала киртиг тӀехӀоьттира бусалбачу нахана. Амма бусалбачу наха шаьш марза ма-баллара, Делан дуьхьа са а детташ, Нахаванд гӀалан го лецира. Цхьа бутт герга йолу хан чохьа и го латтийра цара. Тустар гӀалан бусалба нах латтийна болу гонелла а хала бара Нахавандан цара латтош болу го, хӀунда аьлча тӀееанарг шийла хан яра, Ӏа дара тӀедеанарг. Ткъа бусалба нах шело ла марзбелла бацара, довха махкашкахь кхиъна бара уьш. Шелонех ларбала шайгахь долу четарш а, шайна тӀехь йолуш йолу яй бедарш бен кхин хӀума а яцара цаьргахь. Амма хьал иштта хала доллушехьа, герга болуш болу АллахӀ толаме са а туьйсуша, собаре бара бусалба нах. ТӀаккха и хьал иштта дахдала долла аьлла шена хеттача, бусалба нахана тӀехӀоьттина йолу хало сов йолуш шена гича, Ан-НуӀман ибн Мукъаррина, радияллаху Ӏанху, шен накъостий вовшахтуьйхира. Вовшах а тоьхна, царех дагавелира иза. Шуна ма-гарра, мушрик нах шайн гӀала чохь чӀагӀбелла. Ткъа бусалба нах уьш шайн гӀалара арабаха ницкъ кхочуш бац. Бусалба нах шуна ма-гарра халонехь бу, баланехь бу. Ткъа и персой цу шайн гӀалара арабаха хӀун дер дара вай, хӀун дича дика хир дара вай аьлла, хаттар юкъадиллира цо. ТӀаккха хьалагӀаьттира Ӏамр ибн Субай олуш верг. Бусалбачу нахех уггара а воккханиг вара иза. Цо элира: «Цу гӀалахь персошна чӀагӀбелла Ӏа халох ду вайна го латточул а. Цундела собаре а долуш, цу гӀалара вайна дуьхьал араяьлла йолу тобанца тӀом беш, го кхидӀа а латто беза вай». Амма бусалба нах цо аьллачунна реза бацара. Цул тӀе хьалагӀаьттира Ӏамр ибн МаӀд Якриб. Цо элира: «Персошна тӀелатарш совдаха деза вай, царех озадала а ца деза вай». Амма бусалба нах цо аьллачунна а реза ца хилира. Бусалбачу нахана кхузахь оьшуш хилларг шаьш хӀаллакьхиларна тӀе а дуьгур доцуш, и персой цу гӀалара арабохур болуш йолу ойла яра. ТӀаккха цул тӀе хьалагӀаьттира ТӀулайхьат ибн Хувайлид ал-Асади. Персой махка тӀом бан ша хьавеанчу дуьйна хӀора тӀамехь билгал йолу лар юьтуш вара ТӀулайхьа. ХӀора тӀамехьа чӀогӀа къахьоьгуш я цӀе йоккхуьйтуш вара иза. Ша цхьана хенахь латийна долу доккхачу къан гечдар лоьхуш ша хилча санна. Цо элира: «Цу шиммо аьллачунна реза вац со», нийса ца эли цаьршимма. «Суна хетарехь, вай дан дезарг, Нахаванд гӀала Ӏадда а йитина, вай эскар юхадаккха деза вай. Вай эскар кху гӀалан гена а даьккхина, цул тӀаьхьа вай эскар юккъара цхьа жима тоба яхийта еза вай оцу гӀалан тӀе. Цу гӀалахь болуш болу персой карзахбаха, уьш оьгӀазбахийта, царна новкъарло ян, ткъа и тоба хӀаллакъян, персой эскар арадаьлча, Бусулбанех тоба жим-жима йолуш юхаер ю. Ткъа и тоба иштта юхаяла йолаелча, персойн долла эскарш и тоба хӀаллакъян, и тоба кхераелла моьттуш арадевр ду. ТӀаккха церан долла эскарш арадевллачул тӀаьхьа вай шадерш тӀе а летта, тӀом бер бу цаьрца, АллахӀа вайна юккъехь дерг къастадаллалц. Цо иштта къамел дича, бусулба нах чӀогӀа реза хилира цуьнан ойланна. Цо бохуш дерг чӀогӀа дика хийтира царна. Цул тӀаьхьа ан-НуӀман ибн Мукъаррин, радияллаху Ӏанху, и хала болх хьанна тӀебуьллур бара теша бохуша, ойла ян велира, цу белхан мила хоржур вара теша бохуш. ТӀаккха тӀаьххьара а цуьнан харжам сецира бусулбанех къонахех цхьана къонахчунна тӀехь. Абу Бакр ас-Сиддикъа, радияллаху Ӏанху, шен хьокъехь аьлла волу 1000 къонахчун метта ву иза. Иштта цу белхана Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр хаьржира цо. Бусулбанех долла эскар Нахаванд гӀала Ӏадда а йитина, цу гӀалан гена делира. Цу гӀалан гена а даьлла, цигахь долуш долу лаьмнех цхьана лам тӀехьа дӀалечкъира бусулбанех долла эскар. Ткъа Ӏуьйренца вахана Ал-КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, шен жима тобанций Нахаванд гӀалан тӀелетира. КъаӀкъаӀаца берш уггара а говза бусулбанех тӀемалой бара. Цундела цу гӀалахь болуш болу керист нахана чӀогӀа новкъарло йинера цара. Царна зен дан буьйлабеллера уьш. ТӀаккха персошна гича, шайна зен деш йолу, шайна новкъарло еш йолу и тоба кӀезиг юй, жима тоба юй царна гича, цунах Ӏеха а белла, и тоба хӀаллакъяр ма ю шаьш аьлла, арабевлира уьш. Уьш арабовларций КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, цаьрца чуьччу вахара. Амма уьш эша а бина, кӀезиг толам баьккхина и гӀуллакх дӀадерзо лууш вацара КъаӀкъаӀ. Ан-НуӀман ибн Мукъаррино шена тӀе ма-диллара, и долла персой эскарш жим-жима дуьгуша бусулбанех эскарна тӀедига дезаш вара иза. Иштта чӀогӀа хала декхар дара КъаӀкъаӀна тӀедоьжнарг. Цундела КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, ша эшна моттуьйтуш, жим-жима персой эскарна хьалхара юхавала волавелира. Ткъа и юхаволуш гича, Нахавандера долла персой эскарша арадийла дуьйладелира. ЧӀагӀонаш еш бара уьш, цӀа юхадевр ма дац шаьш бохуш. Шайн хӀора ворхӀ а вовшах вихкинера цара. Шаьш новкъахь хьабогӀучу хенахьа, шайл тӀаьхьа эчиг баьӀаш охьакхуьссуш бара уьш, шаьш юха ца бовлийта. Иштта тӀебогӀуш персой болуш, жим-жима юхаволуша, бусулбанех эскарна уьш тӀебуьгуш вара КъаӀкъаӀ. Ткъа бусулба нах цу лам тӀехьа собар деш Ӏаш бара, шайна тӀедогӀуш долу и даккхий персой эскаршка бӀаьрг бетташ. Делкъа хан хилла герга яханера КъаӀкъаӀ бусулбачу нахана тӀекхаьчна валале. Ӏуьйранна дуьйна персошца лета дӀаволавелла а вара иза. Ткъа ан-НуӀман ибн Мукъаррин бусулбачу нахе амар дина Ӏаш вара, ша пурба даллалц тӀе ма латалаш аьлла. Ткъа цхьаболуш болу бусулбачу нехан собар кхачийнера. КъаӀкъаӀаца йолуш йолу тобанна оцу персоша беш болу ницкъ гуш бара царна. Шайн вежаршна керстано еш йолу хало гуш яра царна. Цундела собар кхачийнера церан. НуӀманна тӀеоьхура уьш, тӀелата пурба ло шайна бохуш. Амма ан-НуӀман, радияллаху Ӏанху, сихалур волуш вацара. НуӀман бусулбачу нахе собаре хила бохуш хьехарш деш вара. ТӀаьххьара а ал-МугӀират ибн ШуӀба тӀевеара НуӀманна. Элира цо: «ХӀинца ахь дийриг нийса ца хета суна. Хьан меттана валахьара, со тӀелетар вара. Гуш дац хьуна бусулбачу нахана цара деш дерг? Бусулбачу нахана цара беш болу ницкъ гуш бац хьуна?» ТӀаккха ан-НуӀман ибн Мукъаррин элира цуьнга: «Сиха ма ло. ТӀелатарца ахь сатуьйсуш долчуьнга сатуьйсуш, са детташ Ӏаш ву со. Персошна тӀелатарца хьайн вежарий кӀелхьарбаха лууш ву хьо, бусулбачу нахана толам баккха лууш ву хьо. Иштта и толам баккхархьама са детташ ву со», — элира НуӀман. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу сахьтехь тӀом дӀаболабар дезаш хилла долу сахьт тӀекхаччалц са детташ вара НуӀман. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа хенахь тӀом дӀаболабар дезаш хилла. Делкъа хан хиллалца са детташ Ӏаш вара иза. Ткъа делкъа хан хиллачул тӀаьхьа бусулбачу наха массара а делкъа ламазаш дира. Цул тӀаьхьа ан-НуӀман ибн Мукъаррин шен эскаран хьехар деш вистхилира иза. АллахӀа кху динций сий дина шу. АллахӀа шу тоьлур ду аьлла ваӀда дина шуна. Шаьш сийсаз долуш хилла йолу хан дагаяийта, ткъа тахана сий долуш, чӀогӀа а долуш лаьтташ ду шу. Баккъалла а АллахӀан лай шу ду шуна, АллахӀан эвлаяаш шу ду шуна. Тахана шайн дуьхьал веана волу мостагӀа гуш ду шу. Цу мостагӀчо шайна дуьхьал хаьржинарг а, Аш царна дуьхьал хаьржинарг а хууш ду шу. Шун мостагӀчо шун дуьхьал хаьржинарг ду хӀара сийсаз долу дуьне, шун гуш долу и даккхий эскарш, ткъа аш шайн мостагӀчун дуьхьал хаьржинарг ду шайн дин. Ма цхьатера дац и шиъ, аш хаьржинарг а, цара хаьржинарг а. Уьш хилане ма хуьлийла шайн дуьне тӀех сов чӀогӀа лардеш, аш шайн дин лардечул а. АллахӀ лайнех уггара а чӀогӀа, АллахӀех кхоьруш верг, АллахӀаца бакъ хилла волу къонах ву шуна, шен дегӀан цӀийний тӀех сов къахьегна волу къонах ву шуна. Шин диканех цхьана дикане сатуьйсуш ду шу. АллахӀ рицкъ латтош волуш, дийна а волуш, шахӀид хиларе, я герга болуш болу толам шайга кхачаре. ХӀора къонахчо шена гондахьа дерг лардойла. Шен гӀуллакх шен вешин тӀе а ма тоьттуьйла. ХӀора бусулбачу стагана тӀехь ду ша ларвар а, шен ваша ларван хьажар а. Шу хӀора къонах шена гондахьа долчун тӀехӀоттийна ву шуна. Цул тӀаьхьа пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу сахьтехь тӀом дӀаболабар дезаш хилла долу сахьт тӀекхаьчча, НуӀман бусулбанех хӀора тобанна тӀехула волавелира. Уьш тӀаман карзах бохуш, толам баккхар царна деза долуьйтуш, церан дегнаш самадохуш. Цул тӀаьхьа элира цо: «Со кийча волчу хенахь ас кхоъ такбир дер ду шуна. Ас хьалхара долу ши такбир дича, кийча хилалаш, тӀелата кечам белаш. Ас кхозлагӀа долу такбир дича, со тӀелетар ву шуна, суна тӀаьххье тӀелаталаш». Цул тӀаьхьа доӀа дира ан-НуӀман ибн Мукъаррин: «اللهم إني أسألك أن تقر عيني اليوم بفتح يكون فيه عز الإسلام». Я АллахӀ, ас доьху хьоьга, тахана ахь сан бӀаьрг бузбар, шегахь ислам сий хир долуш болу толам баларца, «واقبضني شهيدا», шахӀид вай со дӀа а эца ахь, «واجعلني أول شهيد», уггар хьалхара шахӀид ве ахь соьх тахана. «آمنوا يرحمكم الله», АллахӀ шайх къинхетам бараш, амин ала. Цо иштта и доӀа дича, бусулба нах цо шайга амар ма-дарра, амин олуша, шаберш билхира уьш. Цул тӀаьхьа Ал-КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, и персой эскар а далоша, бусулбанех эскарна тӀекхечира. Бусулба наха персошций тӀом бан хаьржина йолу меттиг шера аре яра. Цхьана йистехь бусулба нах шена тӀехьа личчӀина хилла болу лам болуш, дехьа йистехьа кӀорга Ӏин долуш. Персой эскар цу аренна тӀе а даьккхина, царна го бан ойла йолуш бара бусулба нах. Ткъа АллахӀа царна лууш хилларг кхочушдира царна. Персой эскар цу майдан тӀе даьллачу хенахь, и Ӏин персошна букъа тӀехьа нисделира, ткъа лам а бусулбанех эскар букъа тӀехьа нисбелира. ТӀаккха ан-НуӀман ибн Мукъаррин, радияллаху Ӏанху, такбираш дан дӀаволавелира. КхозлагӀа долу такбир ша дича, шегахь йолуш йолу байракх а эцна, персой эскаршна чу хьаьдира иза. Ткъа шайн байракх персой эскар долчу агӀор чу хьаьдда йоьдуш гича, доллу бусулбанех эскар а чу хьаьдира царна. Иштта дӀаболабелира Нахаванд олуш болу къиза тӀом. Джубайр дуьйцу, радияллаху Ӏанху: «والله ما علمت من المسلمين أحدا يريد أن يرجع إلى أهله حتى يقتل أو يظفر». Валлахи, цу дийнахь бусулба нахех цхьа а ма ца вовзара суна, шен доьзална тӀе юхаваха лууш, АллахӀан новкъахь ша дӀакхалхалц я ша толам баккхалц. Сийлахь волчу АллахӀа боху Ниса сурат чохь: «ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما». АллахӀан новкъахь тӀом бинарг, иза АллахӀан новкъахь дӀакхалхахь а, я цо толам баккхахь а, йоккха ял лур ма ю оха цунна. Бусулба стагана тӀамехь шиъ бай харжам бац. Шина харжаман юккъехь ву иза: АллахӀан новкъахь декъала хиларна я сийлахь болу толам баккхарна. Джубайр дуьйцу кхидӀа а: шадерш цхьатерра тӀелетира тхо оцу персошна. Персоша чӀогӀа дуьхьало йира тхуна. Эчиг гӀовгӀий бай хезаш хӀума дацара цу тӀамехь. Бусулбачу нахана чӀогӀа даккхий баланаш тӀекхечира цу тӀамехь, персоша тӀех сов тхуна дуьхьало ярна. Цул тӀаьхьа боху Джубайр: «فلما رأوا صبرنا», тӀаккха тхан собар царна гича, «وأنا لا نبرح القتال إن هزموا», тӀамах тхо юхадевр доций шайна гича, ийшира уьш, юхабевлира уьш. Кху дешо дагадоуьйту вайна Халид ибн ал-Валидан дош, радияллаху Ӏанху, персой паччахьашка ша кехат яздечу хенахь цо аьлла долу: «جئتكم برجال يحبون الموت كما تحبون الحياة». Къонахий балош веана со шуна, валар дезаш болу шуна дахар ма-деззара. Цу тӀамехь хилла болу бусулбачу наха дийцина, и санна къиза тӀом шайна гина бацара бохуш. Персойн махкашкахь бусулба наха деш долу тӀемаш тӀаьхьабогӀург хьалха дӀабаханчул а къиза а болуш хилла. Къадисият тӀом бусулба наха бинчу хенахь, и санна къиза тӀом гина бацара царна. Цул тӀаьхьа Джалула тӀом хилира. Къадисиятел а къиза бара иза. Цул тӀаьхьа Тустар тӀом хилира. Джалула эхь хиллачул а къиза бара иза. Ткъа хӀинца Нахаванд тӀом цу массо а тӀамел а къиза хилла. Иштта и тӀом марсабаьлча, и тӀом чӀагӀбелча, цу тӀеман майдан юккъехь Бабиан пхо кхийтира ан-НуӀман ибн Мукъарринан нисса дега тӀе. АллахӀа цуьнан доӀина жоп луш шахӀид вира цуьнех. Ткъа ан-НуӀман тӀаьххьара синош ийзош волуш, МаӀкъил ибн Ясар тӀекхечира цунна. Ан-НуӀмана хаьттира: «ماذا فعل المسلمون؟ ХӀун дина бусулбачу наха? ХӀун хилла бусулбачу нахех?» МаӀкъила элира: «АллахӀера толамца кхаъ бу хьоьга». Цул тӀаьхьа ан-НуӀман ибн Мукъаррин элира, радияллаху Ӏанху: «Ӏумаре кхаъ баккхалаш, тӀаккха АллахӀа бусулбачу нахана толам баларна АллахӀан хастам бира цо». Цул тӀаьхьа: «لا إله إلا الله، محمد رسول الله», аьлла, тӀаьххьара дешнаш, и дешнаш долуша са делира цуьнан. Цуьнан са даьллачул тӀаьхьа цуьнан ваша тӀекхечира, НуӀайм ибн Мукъаррин. Ткъа ваха вежна Ӏуьллуш шен ваша гича, чӀогӀа сингаттаме ваханера иза. Дагана чӀогӀа лазам хиллера цуьнан. Цул тӀаьхьа шен вешин керара бусулбачу нехан коьрта байракх схьа а эцна, шен вешина тӀе шена тӀера хьаяьккхина цхьа бедира тесна, бусулбачу нахана и дӀакхелхиний ца хаийтархьама. Ваха а вахана, Хьузайфат ибн ал-Ямани, радияллаху Ӏанху, бусулбачу нехан байракх дӀаелира цо. Цул тӀаьхьа Хьузайфата элира цуьнга: «НуӀман дӀакхалхар цхьанне ма хаийталахь, бусулбачу нахех хьулделахь и хабар». Иштта Хьузайфата, радияллаху Ӏанху, и тӀом кхидӀа дӀабаьхьира. Бода тӀе кхаччалц тӀом бира бусулбачу наха. Бода тӀе беанчул тӀаьхьа а и тӀом хедаш бацара. Персойн эскарш инзаре дукха хӀаллакдинера бусулбачу наха. Цу тӀеман майданахь цӀеш тӀех сов хиларна, говрийн а, адамийн а когаш шершаш дара. Цул тӀаьхьа бода тӀе беана дукха хан ялале, АллахӀа шен муъмин эскарна толам белира, шен дика лайшна толам белира цо. Персойн 150 000 долуш долу эскарех 110 000 тӀемало хӀаллакьхиллера. Царех 80 000 шайна тӀехьа долу Ӏин чу эгна хӀаллакьхиллера, ткъа бусулбанех керах 30 000 хӀаллакьхиллера. Ткъа виссина волу 40 000 тӀемало Файрозан коьртехь волуш тӀеман майданара бевдира уьш. Къилбаседа агӀор дӀабахара уьш, ХӀамадан олуш йолу гӀала йолчу агӀор. ХӀамадан гӀала дӀакхача лууш бара уьш, хӀунда аьлча цу гӀалахь а персойн эскарш хилла дера, царна тӀекхача лууш бара уьш. Амма бусулбачу наха бевдда болу цу персошна тӀаьхьа шайн тоба яхийтира, Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими коьртехь волуш. ТӀаккха бусулба нах оцу тобанна тӀаьхьа боьлхуш болуш, лаьмнаш юккъехула болуш болу цхьана некъа тӀехь шайна хьалха едда йоьдуш йолу персойн тоба гучуелира царна. Аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀасавала меттиг а боцуша, лаьмнаш юккъехула болуш некъ хилла иза. Эццахь АллахӀера гӀо деара бусулбачу нахана. АллахӀа шен эскарех цхьана эскарций гӀо дира бусулбачу нахана. «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Хьан Делан эскар и воцчунна девзаш дац хьуна, и воцчунна хууш дац хьуна. Цу лаьмнаш юккъехула болуш болу цу готтачу некъа тӀехь персойн эскарна дуьхьал нисъеллера къепил. Варрий, бӀаьрзий къепил дуьхьал нисъеллера царна, моз эцна йоьдуш йолу. Иштта цу къепило некъ дӀакъовлар бахьана долуш, шайн говрашкара вахьа а биссина, шайн гондахьа долуш долу лаьмнаш тӀехула хьалабевдира уьш. Ткъа бусулба нах а шайн говраш тӀера вахьа а биссина, царна тӀаьххье лаьмнаш тӀе хьалабевдира. Ал-КъаӀкъаӀи, радияллаху Ӏанху, бӀаьрг кхийтира Файрозанех. Шена тӀаьхьа долуш долу духарца, шен куьцаца вевзира цунна иза. ТӀаккха цуьнций лата а летна, КъаӀкъаӀо Файрозан вийра. Иштта и тоба хӀаллакйина, бусулба нах Нахаванде юхабаьхкира. Цул тӀаьхьа бусулбачу наха цу лаьмнаш юккъехула болуш хилла болу цу некъан цӀе тиллина Моззийн некъ аьлла. Имам ТӀабари заманга кхаччалца иштта цӀе йоккхуш лаьттина и некъ. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа а бусулбачу наха вовшийн забар еш олуш хилла: «إن لله جنودا من عسل». Баккъалла АллахӀан эскарех ду-кх моз а. Иштта вай ма-аллара, Файрозан вевийна, и тоба хӀаллакйина, бусулбанех тоба Ал-КъаӀкъаӀ коьртехь волуша Нахаванд гӀала юхаяхна. Ткъа Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Нахаванд тӀом дӀа а болабалале, Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀ хӀоттийна хилла, хӀонсаш гулъярна а, и хӀонсаш дӀаекъарна а тӀе. Бусулбанехан эскар оццул кӀезиг доллушехь, персойн эскарш тӀех сов дукха доллушехьа, цу тӀамехь толам шаьш боккхур бу аьлла, дог тешна хилла Ӏумар. Цундела и тӀом дӀа а болабалале дуьйна, хӀонсашца долуш долу гӀуллакх къасто а стаг хӀоттийна хилла цо. И тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀ Нахаванд гӀала чу вахара иза. Цу гӀалахь мел йолуш йолу хӀонсаш схьагулйира цо. Ткъа и хӀонсаш схьагулъеш волуша, мажуси цӀера хӀусаман да веара цунна тӀе. Нагахь аш ша кхерамаза витахь, шен доьзал а, шена безарш а аш кхерамаза битахьа, Яздаджрод хазнаш гучуйохур ю ша шуна. Яздаджродо шега дӀаехкийтина хазнаш ю, заман халонаш тӀеягӀахь аьлла. Нагахь аш ша кхерамаза витахьа, ша и хазнаш гучуйоху шуна, аьлла цо. ТӀаккха Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀа Хьузайфатех дага а ваьлла, кхерамаза витина иза. Ша кхерамаза витча, ши тускар дуьззина жовхӀарш, деза тӀулгаш схьадеана цо. Иштта Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀа диъ дакъа хӀонсаш бусулбачу нахана юккъехь дӀасадекъна, пхиъ долу дакъа Мадинате Ӏумар волчу дӀадахьа юьстагӀдаьккхина цо. ТӀаккха Хьузайфате хаьттина цо, оцу тускарш чохь долу жовхӀаршна, оцу деза тӀулгашна хӀун до вай аьлла. Хьузайфата аьлла, Ӏумаран дӀадахьийтар гӀолехь хета шена уьш. ТӀаккха болу бусулба нах реза а хилла, хӀонсийн пхиъ декъа цийний и ши тускар а дӀадахьа новкъа даьккхина цара. Цу тӀамехь екъна йолу хӀонсех говрахь волу тӀемалочунна 6000 дирхӀам кхаьчча, ткъа гӀаш волчунна 2000 дирхӀам кхаьчча. Говрахь волчо гӀаш волчул а кхозза сов оьцуш ду, хӀунда аьлча шен говр Ӏалашъян еза цуьнан. Иштта Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀ, радияллаху Ӏанху, и хӀонсаш а эцна, Мадинате дӀаваха новкъа велира. Ткъа Ӏумар хӀора дийнахь Мадинатера ара а волий, бусулбачу нахера хабар лардеш вара, бусулбачу нахана доӀа деш, царна сагатдеш хуьлуш вара иза. Цхьана дийнахь Мадинател араваьлла а волуш Ӏумар, Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀ тӀекхечира цунна. Хаьттира цуьнга Ӏумар: «ХӀун дохьуш веана хьо?» Ас-Саиб элира: «ХӀай муъминнех амир, дика дохьуш веана со. АллахӀа толам белла хьуна, боккха толам белла хьуна АллахӀа. Тарих жайнаш чохь Нахавандехь баьккхина болу толам толамийн толам аьлла, я боккха толам аьлла бевзаш бу. Цул хьалха тӀемаш дуккха а хиллехь а, амма боккъалла а персойн эскар ницкъ хӀаллакбар Нахаванди тӀамехь хилла. Цундела Фатхьул-Футухь олу цунах, толамийн толам, я боккха толам». Ткъа иштта кхаъ цо шега баьккхича, Ӏумар велавелира, чӀогӀа хазахеттера цунна. Цул тӀаьхьа хаьттира Ӏумар: «НуӀман хӀун дина, НуӀман муха ву?» Ас-Саиб элира: «Шахид волуш шен Далла дуьхьал вахана иза». ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа вилхира: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун». АллахӀера схьадевлла а ду вай, АллахӀе юха доьрзур долуш ду вай бохуш вилхира иза. Цул тӀаьхьа хаьттира цо: «Кхин болуш болу бусулбачу наха хӀун дина?» Саиб элира: «Царех вайна ца бевзаш дуккха а дӀакхелхина». ТӀаккха Ӏумар элира: «Ма зене дац царна. Ӏумар ненан кӀантан, Ӏумаран уьш ца бовзар ма зене дац царна. Уьш шена дуьхьал бахана волу АллахӀан церан юьхь-сибаташ а, церан тайпанаш а девзаш ду-кх». Иштта воьлхуш цхьа хан яьхьира Ӏумар. Саиб Ӏумаран тӀе нисвелла йолу хан буьйсе яра. Цундела Ӏумар элира цуьнга, радияллаху Ӏанху, хӀонсаш Байтул-Мале вахьа яхка аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏали ибн Аби ТӀалиб схьа а кхайкхина, Ӏабдуллах ибн ал-Аркъам схьа а кхайкхина, и шиъ хӀонсаш ларъян дӀа а хӀоттийна, Ӏумар шен чу а вахана дӀавижира. Ткъа Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀ, радияллаху Ӏанху, и хӀонсаш вахьа а яхкина, цу буьссинехьа персойн махка дӀаваха юханехьа новкъа велира иза. Джихад майданех дӀакъаьстина кӀезиг йолу хан яккха реза вацара иза, яккха лууш вацара иза. Цундела оццул генара некъ беш ша веана воллушехьа, и хӀонсаш вахьа а яхкина, цу буьссинехь новкъа велира иза. Ткъа чу а вахана, дӀавижина волу Ӏумарна, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа эрча кхераме гӀан гира цунна. И гӀан шена гича, кхеравелла Ӏадийна хьалаиккхира Ӏумар. Амма шена гина долу гӀенан маьӀнан цхьанний агӀор тӀаьхьа ца кхиира иза. Цул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, ламаз дина Байтул-Мал Ӏумар чоьхьа ваьлча, Ас-Саиб ибн ал-АкъраӀ вахьа яхкина йолу хӀонсаш шена гича, тӀаккха шена гина долу гӀенан маьӀнан тӀаьхьа кхиира иза. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.